Carmigna. Oh mio Pasquale, a nostra piaghja di San Francescu. Eh, ti la ricordi? È cumu mi ne ricordu, quandu sò ghjuntu à ciuttà mi quì. Nò, ma aspetta, micca troppu, perchè... Nò, ma vabbè, vabbè, t'hai paura, t'hai micca la trabucca. Nò, ma ùn si sà mai, eh. A nostra piaghja di San Francescu, chì bella! Vieni in giovani, eh? Sì, cumu in giovani? Sì. Lasciali stà, sò innamurati, eh. Andavani tutti daretu u castellu. Sì, sì. Di tempi. C'era un ganciu, sai, quandu c'era Pieru Fudamur, l'avia cuntatu Petrucchi. È s'era trovu un ganciu, sai, cum'è amicu. È l'avia dettu, l'avia chjamatu Pimpin. È tutti i matini andava à cacà daretu u castellu. È tutti ci li manghjava sopra faccia. È una volta t'avia a cacarella, sai, l'hà dettu: "O Pimpin, sì stamane ùn hai micca cuchjarini, tù ùn i manghji micca." Oh, mì, a nostra scola, mì, oh, Pasquale, oh, pensami. A musica municipale, tant'era quì. Di tempi. M'arricordu quandu u tintu di Ghjuacchì andava à sunà u clairon. Oh, quì, mì, mì, mì. A ghjente s'hè asciutta à mare, mì. Andemu à piglià un bagnu in San Francescu, figlioli, oh. Ah, eiu quant'à mè, eiu, puru mè l'acqua hè bona, mì, sapete? Ùn andemu micca. È ora sì ch'aghju più tuttu sò vechju. T'aghju appena l'ora eiu, dai.